Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Kwambiri. Odya Zake. Odya Zake. Toyamba ndithokoze kwambiri abusa mafumu athu ndi akulu amene muli pano. Komanso mwajira yapadera abale akanonse amene mwanyi mahuku ndiyonse mulungu. Ndimafuna kuti musambe ngati gulu koma aliyense ambe payekapayeka kunena kuti ndikupempha Mulungu wakumwamba akudaliseni chifukwa cha chikondi chanu chobwera pano. Sindikulankhula izi mofuna kukusangalatsani. Pano mumaziwa wandale akangoyima kuyamba kulankhula zimene mmatolapo zimakhala ziwiri. 1 zona, 2 zona mazokazokha. Andale tikayima mumba zona kapena zonani zonama. Dziko lino la Malawi tikanena kuti amene ali musikamo atengedwe mmodzi yekha akafase ndi Mulungu, amuuze zimene zikumpweteka, amuuze Mulunguyo zimene afuna kuti zichitike, ndiye ife tizimvera. Muona kuti anthu akamayenda nkhope akusangalala chimakhala chisomo cha Mulungu. Anthu tikamati munthu si musika mukhalamo, munthu si mutala, munthu si pano pamene pali sonkhano, munthu ndi kwanu kumene umagona. Kumeneko ndi kumene kuli ntchito. Ngati kwanu kwakuli chakudya, back to the center. Ngati kwanu kuli chakudya, anako akupita ku sukulu, uli ndi nyumba yabwino, matenda palibe, zambiri anthu safuna. Koma lero tikamati zinthu izi sizili bwino, sikuti ndi mwano. Ukakhala ndi nzako wamatewe, iwe ndikunena kuti aise uli ndi matewe wampasa ndiwe? Iwe uli ndi nzako, ndiye nzako ali ndi matewe kuti aise iwe uli ndi matewewo wampasa ndiwe? Olo unene olo sanene iye ndi wamachani kodi? Matewe. Tikati ndili mboma momo ndiye ndikulankhula izi, ena mati iwe uli mboma momo nanga kutani. Muziwe izi, ukakhala mgali moto wina ali pa chiwongolero ndiye ikuthamanga aja aspeed akamagwira, amagwira passenger wake kapena driver, amagwira driver. Simuzamba polisi akuti iwe wakhala uko nakupasa license iyo ntchito wakhala amene amango auza a driver kuti muthamangatu zilili driver kumvera kapena sanani wasamvera. Uyoyo amene wakhala mbali inayo mukatenga gali moto ndikumpasa ayiyendesa malingana ndi mmene akuti iyeyo akuziwira. Komanso ndinena izi, palibe chifukwa choti onse amene afuna kukhala president azitukwanizana, azinenana, sichanzeru. Chifukwa chisisi nachi tikangana timba na pongolini zonse zichitika, Mulungu alipe akumufunayo akuti ndiuyo kani ata mumenyana muzunzana amene Mulungu amfunayo wakutani kodi wamusunga. Cholinga chake nchonena kuti musiyeni Mulungu akhale Mulungu, wamfunayo akhale kuti yeweyo. Chisankho cha chaka chino sichama t-shirt mwavalamo, chisankho cha chaka chino sizazovala zimene mukuvala makaka. Chisankho cha chaka chino ndi cha chikumbumtima. Uzizifunsafunso wekha, kodi ineyo pakomo panga ndikusangalala? Kodi ine sikundiyendera?
Kodi zinthu zikakambidwa kuti zichitika izi zikuchitika? Ndiye mutakufunsa tsopano iwe chifukwa chanu ufuna kuyima. Ndauza anzanu kuti sikanakhala kuti zimatheka kuthandiza boma zinthu nkuyenda amene ukufunira uli kunja kwa boma usali president, vice president or nduna. Ino vice president limene uchito, ku president limene uchito, unduna limene uchito. Chimene ndimaopa ine ndi chimodzi, anthu nonse mwakhalakhala apa mmadako kuti akulu atu kuboma izi akuti chani. Mukamadandaula choncho nayenso Mulungu amapesera pati pomwepo. Nkuona ndikunena kuti mukamadya zanu mulibe mulandu. Nonse muli apa mwadya kunyumba kwanu chakuposa ndizichipani iya mwadya zanu mulibe mulandu. Pakali pano aliyense iwonso adya zawo mayiwo ngasiye aliyense malayi munomo amafuna akhale osangalala, amafuna akhale pa mtendere. Chisanzo chimene ndingakupaseni nchonena kuti pakhomo pa munthu wina aliyense ndi pamene iye amafuna kuti pakhale mtendere. Ndi angati aife amene chipani chathu chimabwera ndikukufunsa kuti njala imene kukupwetekani tipanga bwanji kuti kuthandizeni? Ulibe. Lero tonse amene tikufuna mavoti yasanduka angelo. Maliro omwe manena kuti maliro kuli maliro tukuno mathawa. Lero tikusaka tu maliro. Kuli maliro amvera maliro ali kupita. Kuyangana maliro kuti ukathandize. Komano nthawi yoti anthu bati apangire zabwino tisanafe. Nthawi yake nditi ino bwana. Mwina ndinapereka chisanzo. Iweyo uli pamoja wako kuyambira mabawa ako kufunza ayo okusa tibe nawo ntchito utakumapita kwanu utakukwatira wina umaona ngati umapika kukunyoza wada magona usiku ndi azikundika mami bali zeru. Munthu akukonde chifukwa choti ndiweyo asakukonde chifukwa choti afuna kena kake. Anyamata ndi asungwana amayi ndi abambo, ziko lino mavuto amene tili nawo wa atakutha mavuto amene chifukwa chani. Ndifuna ndikuuza ndizoona zokha ndine vice president komanso nduna ya nduna, minister of state for public service delivery. Ndikuziwa nduna iliyonse imapanga chani chifukwa ndine vice president komanso minister of state for public service delivery. Amene akuononga boma, amene akusokoneza zinthu si anthu tu ena kuchokera kunja, ndi ife amene tili mboma. Ifeyo ndi amene tikusokoneza. Chisanzo nthawi ya Kamuzu, Kamuzu anali anamuna komanso baba aja Tony Tembo anali anamuna. Chimachitika ndi chani? Amayandisa press corporations. Zinthu zikamakwera mtengo amati inu mtabwera zinthu zikukwera mtengo anthu wavulala chipange bwanji. Zinthu zikamangokwera kumangoti ife tilibe store zikukwera sife liberal economy iyayi. Kale Kamuzu alipo panali company imodzi yopanga sugar sukoma basi koma sugar makwandira nsanje tukaronga mtengo wabwino company imodzi. Ndifuna ndikupasani chisanzo ndikukhala kunyumba kwanuko muzifunsa mafunso. Company imodzi ya sukoma nsanje tukaronga, company imodzi sugar mwemwemwe tengo sika. Leo makampani atatu sukoma salima bona makampani yangu watatu panga sugar aziko limosi. Koma sugar yo akusowa, sugar yo akudula. Ndiye kumati Kamuzu nani company imodzi mtengo wabwino sugar mwemwemwe. Lero chibaka pana sugar atatu sugar kusowa chimachitika nachi. Amene afuna kundisusa abwere poera asuse. Maiko akunja pa dziko lapansi amakondana dziko lililonse amafuna athandizane. Kumalawi kuno ikabwera kampani kuti ifuna ithandize akulu fe tili mboma timauza kuti musana yambe kuthandiza anthuwo mutipase kaye kanga. Ndiye maiko akunjawo sana zolowere zimene zozo
amangopita mphasa nditani kodi mabwerera misewu ansewu kukwira wanandi misapopo tanzeni sewu ndamba chisoni kwambiri kuti akunduza isu ndopengai akunduza zikuchikira pasi pa mtima akuti uyu vice president atithandize sewu nditakubuza ndikuti misewu ina pa Malawi munomo ikulephera kutha chifukwa chake ndi chani okonza nsewu ndi amene ali kuboma amapangana nsewu kufuna kuyambike nyumba iyambike izi ndikubuza ndingati nduna wa nduna the minister of state ndiyeno amagwirizana ndikutenga ndalama flat kapena advance payment ndikubasa ndikugawanapo uchayi angoyapo pang'ono apete njerwa manda osamaliza muona nsewu uyikidwa grevulo akatenga china ika zingati mu restaurant amazoni sima iva moto sinapye amabweresa mazi kusiya mazi kupita kuja akatenga sabora mmozi amusiya hapo abwerere akatenge mchere abwerere nawo imatima mausi tukumanda kuti panopa sima titati kodi kidia now look at your time muona kuti 1 hour ikupita sima sinarani muyangane kuchokera kusanja kukafika kuchitipa muona nyumba zoti zinayambidwa sizinate kuplanta kuli building police chamangidwa chikukadika kuta zina mwa nyumba zimene zizi a president atandisanga kukala minister of state atandiuza kuti tafufuza zimene zizi zimalizidwe sanga nyumba zina mwa chisanzo high court commercial division yatazaka za milimi pafupi 15 ambobwera awawa kupanga pang'ono kugamwa napo ndalama akalabansi kupanga pang'ono titafika ile ndikuti kodi akanganya wakutani ndinaitana aku court ndinaitana aku works inatana onse tukakhazika pamozi chimene ndimafuna za maziwa azungu ndi azungu okhuzidwa ndi nkhaniyo pomwepo fa amana mizira azungu iya azungu achakuti onse nati number 1 inu muli nyumba muja mkumanga nawo ndiuzeni siku taifa yake mzungu kulangula mzungutu SR Nicholas kulongosola ine kuona kuti uyu ndibe naye chifukwa wa Malawi muno sopano kalongosolani ababali nyemba apapa nyemba apapa ngendi naona kuti vuto limene lilipo musanamizidwe abale anga chimene chimavuta ndi Ife Amene Tili mboma tikuba usakapasewera ngendi nalamula kuti ndikufuna koti imene ite mwezi umodzi usanamalizike mumalize apo bi ngwatina kumbali musabalise manyazi mukapata kumaliza ndikumalisani ndikuchosani ntchito pasipa natenge nthawi mmene imati mwezi usanathe now za president akuti zonse zili complete bwana ndakasegulira chani court bwana chakwera ndakasegulira court imene yakhala zaka anthu kumangogawana ndalama misewu mukuona iyi yambirimbiri sikutha chifukwa chani ndalama zili kupita mthumba mwa anthu akugawana that is the truth inu boma ndi boma lingakanike kupanga malata musika ndiye ziwani ichichi musafere fungo mukudya zanu mulibe mulandu muganizire ananu ndi anawo ananu ine zimene tikulankhula pano kuti tisalankhule tikukuwuzani mulungu akatilanga chifukwa siti iyo unaona izizi koma umazira balala sikuti ndikulankhula kucha kuno lero mkati imo ndakhala ndikulankhula izi koma ukalankhula ndi akuluakulu mkati supita kuti nali ndi abwana nali ndi anduna ndimakamba zakuti zakuti ndikusowa mwambo koma ndifuna ndikuuze ndipo ukasankha musayang'ane kuti andipasa t-shirt andipasa nsalu yomwe ivala ita t-shirt yoita koma umphawi sudani kodi shuga iyi azikokwera
mpaka na nthawi yonena kuti mzana kuti kodi zikuchitika bwanji. Mavuto amene ali Malawi muno mavuto ena siyakoma iyayi. Kosa kuti chilichonse kunamizira boma ifoti ine pakali pano ndikuyenda ndekha achakwera kuyenda okha ndiye ndibwere pano ndikoti chilichonse achakwera omwewo chilichonse ayi kukhala kulakwa. Bali zina ndiboma lomwelo, bali zina Mulungu analemba masiku osiriza izi zizachitika. Bali zina tifune tisafune mitengo izi kwerabe koma boma lisaonjezerepo mavuto. Nthawi inoyi chaka chikupita alini akuganiza mutu kodi sopano fetereza ayenda bwanji, fetereza ayenda bwanji. Zimenezo ndizoti zikonzedwe. Anthu makupuni amathera m'manja muzifusafuso kodi fetereza vetinalembesa kupuni ndi iyi sinalandire. Fetereza wanga anapita kuti, fetereza anapita kuti. Zina ukamaziyang'ana umati kuti Mulungu munaloleraji kuti ndiwendale ndiziona izizi ndizunza ineyo. Ambiri ayi pamene sili mundale mmanjoya chifukwa simuziwa. Ife amene tikuziwa umadola nazo mimba kuti kuma please anthu tugenza bwanji kupita lero mafuta tengo uku amwenyako kweza amene akafunire chikakale zinyumba mupita kulibi kulilongwe nyumba zinatu ngati masimba, nyumba zina ngati simba kwao kosangamange nyumba zimene zozo koma kuna kutani akumanga kuna kuti please yakakutasuliseni nyumbazo uzapeza wankulu akupita ayi simungapange zimene zozo yayi wadiapo. Forex ikuvuta ifa chani mboma momwemo muli ena akuthandizana ndi awawa. Boma ilili bwezisa pita pati kutali kwambiri koma umbabawo utabwanji wakuba amangidwe ndiye malamulo. Mulungu amayendesa boma lache pa zinthu ziwiri, chikondi ndi chilungamo. Waba upita kundende kamusa mamanga waba kundende waba uyu sabita kunyangane kakuchipata lazima ina bwanji kuno mpite maofisi ya boma 7:30 9 kulo kumiza nenga mbwera nenga 9 kulo kuti iwe ntchito itabu yako 9 kulo sawa pa munthu chifukwa chani anthu akuba anthu akuononga sakumangidwa. Inuyo m'manja zanu mulibe mulandu sikulonga vota ndikupe pani kuchipinda kumene mumakhala inuko mukaganizire mukavote chifukwa cha chikumbumtima chanu mukavota kuti tinazolowera kuti chipani ndi ichichi. Umphawi m'Malawi muno 2030 wina azayima pano kumakulonjezani za 2025 mawanga mwasunge 2030 pompano azabwera wina aizambuzani fetereza ndikupasani changu ndikupasani za 2025 mukakavota ndi chikumbumtima chanu pokavota pazakhapo inuyo ndi Mulungu wanu. Sipakakhala wina musakavotere saluzo musakavotere matisheti mukavotere chikumbumtima muzidya zanu musekaini mulandu. Ndimakhulupirira kuti wakuba amangidwe osagwira ntchito achosedwe. Amene ali akuba ochokera maiko ena atenge inafika pawo asikapanga kwa ambi yawo. Chinaso choyipa anasukulu akumaliza madigiri chani iya itukulema ntchito tiye ni ku stadium ndiye atutoa akusochira transport yawo koma zona tiziwapa Mulungu kuona kuimbira nyamata tukuta kunafuna lemeno ntchito koma olembedwawo alembedwa kale ku office. Kuna ine ya basi sizoti muzikonde kapena musazikonde koma Mungu akhala ndi chilungamo ndi chiziwiso kuti ichichi choona ndichiti kwadi choona ndi chimene chichi mutha kumana miziba inuyo tili ndi chakuti tikupasani zinthu zokulibeko. Pempho langa ndilonena kuti Mulungu akupaseni thanzi mukavote nkhani yomaliza
Ndi mauza anzanu kuti mwana akamalira umamuuza bana mwina kupasa sweet atotola. Munthu wankulu akulira sungampange sweet. Ungapange sweet munthu wankulu? Ayi. So pano inutu mupanga zomwezo. Mukulira tu mphawi. Siku zafuta ndiye tukwera we ndi kalama kana inu kulandira bana omwewo. Kuliwa. Bana omwewo. Munthu wankulu akupanga sweet zona 15,000 anga kupasa niyo. Zaka 5. Ikupendera chani? Malipe. Timapo futi katu kuopa anthu amene nyumba manu musarowa, nyumba manu musakuthandizani, mukudya zanu. Ni ndani wainu blanket amene akufunda anakula achipani? Ni ndani wainu simba yaje iye ampasa achipani? Iya mafera fungo na voteni ndi chikumbumtima chanu. Lero ma t-shirt anthu muavala ena ndikumasamira je kubati kodi t-shirt ningaike federeza? Hai ma t-shirt kupereka sifuto tukupasani omano tisikuza ndizoona ineyo sindi kudalira kuti ndidza ndikufuna zimene ndifuna ine kupangazo niyambe kupanga chisango sonane kwani chisana chitike Amalawi Electoral Commission amati ya mkapereka izi ikanga ti handout ndiye ndimazifusa kuti sono nthawi yonga wasejereza ndi iki ndimasa ndiomwe ino koma malamulo ni malamulo. Zaka isara kwa ndani kwani? Isara. Zaka isara kwa ndani? Isara. Zaka kwa ndani? Mukamapita kwanu muzifunsa msogoleni watu amene tukumusatira mchipani mwatu muni ndani? Mmamuziwa? Kapena simuziwa? Yesu anafunsanso ophunzira ake. Kodi anthu akamandiona amati ndine ndani? Yesu mwana wa Mulungu anafunsako. Anthu amati ndine ndani? Ali Yesu kuchipani kwake muzifunse msogoleni wanu uyo ni ndani? Mmamuziwa? Ambuya akudaliseni. Pa 16 mukavote kuchokera pa chikumbumtima osati chipani chathu ichi. Chipani chathu ichi muzifera fungo. Umphawi ukumangopitirira. Ambuya akudaliseni. Ndipepe akusongezeni mavote. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.